peale löögi sooritamiseks. No löök läks jah, üsna öelda üle jala jällegi. Viimajärgi ja kerge palli kaotus. Aga mees pikali ja pall Flora käes. Flora mingi kohe kiidelt ette. Praegu ja saab kohe üks ühele väravaiga ja... Lööb värava Rauno Sappinin. Atsillast ei suutnud takistada ja saadab... Ka on Kuressaare seal sellisel kümplikul palliplatsil võimalik väravaid lüüa tuleb. Saab siit statistika järgi vaadata. Aladin siis praegu palliga vaatame, millega see olukord lõpeb. No pöörab siis ja sooritab peale lõpeb! Uskuvatu! Aladin! Aladin Šišić! Bravo, bravo Aladine! Super! See toob küll nüüd mängu ikkagi teist hingamist. Jaa, täpselt nii nagu...